le tali lau feifeau mo oe, le tali lau tamapo lo tina, e tu taito tasi tato. O se le au ia tea, e au esele ia tea, o se le whaputu whatasi pau, e whaata ape lea. O le autu o la tatu tau kone fiafi. Falinga sufa ko kue bako tasi angelu fa beatu o pa'u Babilonia. Fiafile nganga nei tai au, whaatalo whātu le tātou ngalue ngā wāu le nei sapati. Upu male whionga paia lo tātou matai. Le nu ue, i o tau whawhitai atu lo tātou watua. Ia langona mai le leo lo na viinga. O le na tuuina mai le ola I te tonu ia I tātou. Nā te le tuuna I tātou ia mapeva o tātou vai. Na mātou sava vali le afi ma le vai. A ua e taitaina mai I mātou I le nuu lafu le mū. O le whamanu ma le whaafitai. O le nuu o le tua. O na o ngā luenga matautia. Ma o fofongia le tua. Na ia taitai mai ai le wholaunga lona nuu. E manatu e whapena se langona I le nei tai ao. Ua te tau ai maono mea. O na tātou whafo I le vi inga I lo tātou atua siri ese. A ua tua nai I le atu vasa ma le atu ava. A ua tātou whisila whai le langi e mamā ma le soifua manuia. I le nei tai ao lo na sapati paia. O na o fia le nei tai ao. O te whātalofa I le tātou ngā luenga wao. Mai Amerika, Australia nei, o Samoa, se ia tini taunu atu I New Zealand, I le lau mua le tātou ngā luenga wao. O te whape atu le nei tai ao. Tālofa lava. Whamua sa mātou whātalofa I le nei sapati. Ale SCVT Victoria nei. Whātalofa tuai I lau sunga I le taitai ao le tātou ngā luenga. Lau susunga pasta ala I moana, Willy Papu, ma le whaletua I atiana I le nei tai ao ma le nofo alo. E iai le langona, e iai le manatu le nei tai ao. O lo maualunga le taitainga le tua I lau soifua ma le ola I le nei tai ao lo na sapati paia. O le te talo lava lea, ia maua pea ma tului peni aso se tele o lau soifua. A wale foina o le tātou sā. Pau ina ia whamanuia le tua I lau sunga,
ia iai le anga lelei o lo tātou matai. Whātalo whātu malanganga fia i le nei sapati. Whātalo whātu i sui o le komiti. Lau sunga le autu si tusi o le tātou ngā luenga. Lau sunga pasta papali i a feta ma se pau ma le whalitua. Ma le nofo alo le nei tai au. Ai tainane lau sunga i le teu olor ngā luenga wao. Lau sunga pasta ui tualangi ata tanuvasa ma le whalitua ma le nofo alo. Fia whātalo whātu le nei tai au lo na sapati paia. I lo o tau sase tolu le nei tai au. Ia iai whamanuianga alo tātou matai. Whātalo tātou ngā luenga wao i le awa pasta. Ma o tau whalitua ma ainga i le nei tai au. Tai mata ngā luenga e fia o ngā luenga wao. Fia e whātalo i le nei tai au. Ia, le au whai ngā luenga whai au ma o tau whalitua. Ia whātalo whātu ma le nganga fia le nei sapati. Fia se tafo le nei ke lope, whātuna pā uli ai. Ono le ngā luenga le matai. Ia iai le file mua o lo tātou matai. Ia whātalo whātu i le ngā luenga wao ma iona tumu. Iona vaenga tofi asese. Se io lava ialo ma whanau. Fia le nganga e whātalo whātu le nei tai au lo na sapati. E le whangaloina, se uso a malo, o whea se tafole nei ke lope o mai mua whaafonga mai ai, ngalu o le ele nei sa pati ele nei sauninga, ia iai whaamanu ianga lo tātou matai, alo whangia ele tua le nei sa pati, ia iai lo no file mu, ia ulu matafolau le upu fola le tua le nei tai au, e ala ile le sona le nei sa pati, le nganga pa ia e tau tōlua ina ia whaamanino ia ai o loto mawhina ngalo. Le tā ua ma le matanga o fia o na upu le nei sapati. Whaamanuia le tua le nei tai au. Tala ina le nei sauninga. Ilona vi inga. Ua saunia e le au whaipese. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story. This is my song, praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song, praising my Savior all the day long.
tātou te talo. Lo mātou ta mai o lo ofi o mai lunga le langi. O le nei tae awa o mātou mafuta e ala i le sauninga o le aong sā. E vivi i au mātou loto ma mātou whaafta iatu ia te oe o le atua o le ola. O le o lo ofuai le soifua manuia. O mawhai ai fo i ona mātou au lia le nei sāpati mātango fie ma le tofi le mu. Le ua mātou atua i luma o lau fio. O le vi inga ma le whaaftai le atua e au na mātou vivi i ai. Ma whaamanuina ai lo lava suafa siri ese. Awa o le fo i wa e to e whaupopo le nei sāpati mātango fie le soifua ma lo mātou ola. O mātou mai le atua se i e whawhanga mai i mātou i au fionga. A o mātou sauni e whaatali po le aso fina ngalo e ala i le sona. A o oina le atua i mātou, te tala fina ngalo mo mātou loto. A e whaurufale iai le upo le ola. Si tia le atua lau auna ma lau mea whai ngā ruenga i lo lava au. A vea upo lau fionga. E ma whai ei le atua o na mātou maua pea le fia. Mātou te au auna ma mātou whaatali atu le aso e te fio mai ai. Whamnuia le atua ili nei sauninga. Ia whaia mea uma, ia vi ia ilo lava suafa. Amen. O la o whail tātou te talo o tātou le sona. Yo vailo mātou te mai o le langi. Mā futa mai le tuae au nofo sauni lo nuu. Mo lau upu le nei tae aho lo sāpati. Mā futa le lātou whaafafonga. Ai siri na mā futa mai lo nei tangata vai valea ma le whakau waa. Nā tia le tangata. Ai susuru luma le malama ma le mana lo pionga. Whai alo fina ngalo awane i whai o matu lotu. Ona o Yesu. Amen. I le nita e ao, le sāpati o le tua, ai whakufonga le upo le tua i sāpati o mawai. O le whe au o le tāpena penanga. O le whe au o varoanga. Le nita e ao a tātou wa aile laro langi. Ma le vaiaso le nei, ma mero o tutupu ai. O tau sila. Le lockdown le wa iai Australia me New Zealand. Me se foi le tele o le lalo langi lo iai le temi nei. Pita il whana wa le tua. Tatu te vi ia le tua. A wa tatu te le pupole se mea. Au mea wa levana valo ia le tua. Ma o le neita au o manatu ai. Au mea se fe au a very simple message that will be beneficial for us this morning, so that we may carry on for the week and be strengthened by God's Holy Spirit. Por fe mea o iai ma e maua atu ai, maua mai ai le nei whasalauna, e ene mana le tua le nei tai au. E maua le matua tātou le sona, maua fia au maia le fe au le kai o no tu se Jeremia me tau poe lua alon fa pus ful me tolu Jeremia me tau poe lua su me lo tu se Jeremia me tau poe lua su tolu o I foi Jeremia me tau poe lua ona tatu va ai I le mea sa tupu ya Israelu ma le vala au na vala au I le tua Jeremia I le teimilia e au mai e whaamanatu ia Israelu le mea wa tupu ia te lato. This morning, o te fia whaamanatu atu, I le whaitau lea e whaamanatu e whaimawhawhau ia tātou. Pe whapi ilo savalinga ma le tua, pe whapi ilo matanga ma Yesu, Ina ia mawhai na e aware e leo se mea fau. O le whaamwe moe o le langi mana o le whaavau. Amen. But before Jesus comes, we have to go through trials
and tribulations masawanga. So before watu i le filme e Keriso, e iei mea e te tauna tātu ui ai. Te mi nei o wha mausia le tui tulou. O e tau i nei o stari o le jab, o vaccination, AstraZeneca, o le Pfizer. Ini e mawhai na tele lātou e mau le tui. Ma o le misiona nā le laro langi le iai, ai le peka i satani. Tamana tau atu nita iau, o le mea mua lama satani, whata ape le ngabenga le tua. Whata ape le ainga. Whata ape le ekaisia. Whata ape le matanga ruenga. Whata ape le ngaluenga o ao o le sistek. Aisea, ona le upu moni le tua. Ona taua lea, la tatu o lo tatu tusi po le mau au tu, e mau e foi tusi tatu, o le Jeremia matau pe lua, pai pus fulma tolu. O la tatu fitau, a wā e lua mea le anga wa whaia o lo nu. Walatu tu ua hau le puna o le vaiola. A walatu eli mo i la tau o vai eli. O vai eli maha vai vai. E le ai ni vai. English. My people have come. Or my people have done two evil things. They turned away from me. And they dug their own water cisterns. I am the source of living water. Those cisterns are broken and cannot hold water. Amen. Ili rita yawa whautu ina tato le sona. O Yesu o le vaipuna moni. O Yesu o le vaipuna moni. I am the source of living water. Te la whonga. I am the source of living water. Ona tāua lea, wa tā mau e whai pusfuru toru le au mau au tū, pa le tatu o ia Jeremia, ma tatu ai a Jeremia, le mafuanga. Jeremia mtau pui lua te sisire le rutala o la o inga o le tū ia Israelu. Ina aruia oe, ia fai pumomua no o meila fionga iova ia tea ua whape mai. Fai pai lua no o iai. I nā ruia oe, ma e varau atu i Jerusalema. Ia whape atu iai. O lo whape o na whetara i mai iai o iova. O te mana tu oe. O lo wanga le lei mai ina o e tene muri. Molo alofo i ono pō sa e whauwhau tane ai. Molo muri mai a tia uri wao. O le nuu e le te tō ina ini mea. E a matarawa, wa mata na risiri ngia le mafu anga wo ese Israelu ma le tua. Ai te siri le fui pe tonu. O Israelu sa pa ia o ia mo Iova. O le wha polo o ia o ana mea e tutupu. E anga sala i la tu uma. O e a ai. E o lava i ati la tau le leanga. Ua whetara i mai ai Iova. Peno tāua, o mauia is self-explanatory, pero I wato a matana svaileata, e fōringa mai na iai ale tua ia ti lato, mana onga le tua ia vela to, malona nuu filifilia, ma vela to malona nuu e tau more tua. Tu si fio to whapenale mong onga Yesu mo tāua. O tāua o le nuu o filfilia le tua.
Masani whaafonga I whailaunga. We are the remnant o e watoe o lana whanau. Pitai, o la tau o e whiwhiria, ai whōlinga mai, e whiwale tua e whai mele lei mo Isara e rulona nuu pele pele, po whapele pele, but it seems like e furi tua lava Israelu I le tua. Ai le whapenata o istemi. Ah? E le whapenata o istemi. Le tua, angalo le tua. La whaalu pel tato le sona. Whau pue whahale o la o iai. Le ainga o Iakopo e. Mai tu ainga o la ainga Israelu. I nā whalongolongo mai o tau. I le whiaunga iowa. E se le tāua maulea. Le ainga Iakopo. O I tu ainga o Israelu uma. You see, o le whiaulea, e wina tusia, ma o le whautalanga Jeremia le upu mai le tua, au I tu ainga uma o Israelu, lea fie tāua. Aisia, au ainga o le tu o Israelu whaleanganga. We are Israel, spiritual Israel. O le upula ni tai au, e o mai a te atatou, le tai au nei. I nā whaalolongo mai ia. We a lisi tātou a tonu a matanturi moe. O te lelo fo I le tai au wa o isi tangata, tu lou lama lo mutu male afi. Le sila me ia, ale te otu ala na tō whanga. Ah, sa pese. Pita I le leta au me fe au. E mana o le tua, whalo longo mai ia. Ia, la wha solo tato le sona. Le pelima. O lo wha peon fe tele me ia Iova. Se a mi o le tonu. Nei loia tia o tutama. Ina walatu o ma mao ya tia. Ma walatu muri atu. I mea whātau waa. Ma wā mea whātau waa I lato. Pa mei sa amene. Tu se fia I lunga atu I. O tatu ilo nei. O le tua po Israelu. O le nuu whiwhiria le tua. Sa saunia le tua le vai puna ma maha. Mo le nuu o le tua. Ai saile mana o iai. No mai soli Papulonia, mo Utaia. Pitai, wa awina mai le tua Jeremia. E toi wha fo le nuu le tua, I le tua. Lo tato mau mai le whiupulea, le tato whitawina, le whatau waa, le mea o ia Israelu, whiupu ono. O le whaiane fo I lātou, po wheo ia Iova. O le na awina e tātou na le nuu e kupito, mana teitai ati tātou I vao. O le nuu nau mati e tele ai lua. O le nuu e le loi tangata, o e fo le ata o le oti. O le nuu foi e le uia e tangata, e le ei foi se tangata e mawai. Oi ta fefe. Now le tua Jeremia, to a fairly no, say, you know, this text is self-explanatory. To a from a natural no, va venga no fire molato ne fiefeino, na vatu va. Na vatu fiefeino, na vatu vai. Fia aia, mail manai. Na yele, le alfa you too. Na iai me uma na mawhai na supply le tua, na taua tua I le tua I ala tu. Le alofa moni le tua lana nuu whiwhiria. Ai wa whaangalo. Pe me se o amini. Wa ngalo. Tai le fast food tau sanga.
le kalisia le tua. E leo mena le tu putemine. Mnau le tua le nita ya le sona, toi te patasi tua. E leo te le leine aso wa o mai. We are at the end times. And when the end time comes, o nai, e tua tofu i tangata le tua. Tofu i po e whea te tuai. Te ro tātou I, Yesu, tangi. Whaida piri tu rai. Ai aolo na tai me le whanga i ato e tu lau. Whea te tuai. Me nā lawa ai ai le whanau le tua. Wo ese. Te whaitau ni mātei mtau pui lima. Mai upo Yesu e wā api la wale manuia. Ma le ola. E to I titi la tau e ui ai. E wā tele la wale malaia. To tele la tau la te ui ai. To whaitau Yesu ni mātei musu wha. Wha peo na po noa. Wha pe nana sau la te ri I tangata. Ne lo se la unga le sona. Ea, fia se lau, ma se lau afi tangata. Na whaalonga le upu le tua. Valu na whaolina. Toi si sina mai. Valu na whaolina. That's all. Porane tumu e kalisia. Porane to tele lo e kalisia. Nana tumu mtanga wenga. Usoe. Ele whaile to tele. Ai tato fo tofo te mulmuri. Israelu le wo ngalo le tua. Wa furi tua le tua. Whapeta o. Whapefe o ni taia. O fete tua. Wa ngalo ya te oe. Le uro ya lofa. I le va oe ma Yesu. Te lo tengi baptiso e te ngata. Te vai atu mori mau. Oh. Aso nei. I will do everything for my, ma losi ato mo Yesu. Lua tolu masino to leto e lotu. A foi o lotu o leto e feiese me o leto e ngalue pa maoni. Me le tua, a ore ngaro ya o tau wa venga. No fai ate oe. Nā tau sanga sa te tauna taoti. A wele vei le tua. Na yei mai, na o mei a taua. A le la vei mei le tua. Na yei teimi sa mana umi ei tupe. E tause a inga me kai. A le la vei le tua. Me le tua wani ngalo ya au tau. Ngalo Israelu le tua. Fai poe fitu. Pa fonga. Na u wha o ina mei foi o tau le whanua la fule mu. Ini o tau a ai o tau fua maana me le lei. O tau o mei foi lo nu. Ona le anga I le ya te o tau. Mo tau whai ala o tofi. Ma me inosia. Tu se konite o wha mai. Wa vea o ia e ia. Ma a ngelu maramlama. Lo tau tala ya satani. O lotu satani. Ni kalisia le tua. Whea sin to tele lo satani e lo lotu matato le lite. E sa o pese. E fosiua. E nato si fia. Ai te ilo le natua. Le loto matasi. E ilo le falfani. E ilo le feupuai. E ilo le mui mui. E ilo le tusilima. Le kalisia le tua. Na ulfale atu le whanua lapu le mu. O mele o le mei o sua susu. A aima fia fia. A whamene upo le tua. Wa vema me leanga. Le te oto o sa le tua. Pe me se amene ni taia. Amene a. Ia whafonga me sui pe valu. Valu lea. E wina o sa unia me mele lei. A wotu la fua I la vale tua. Pe valu. Lei. E lei faiane fai taulanga. Po feo ia iova. E lei loa foi au I la tau. O e a o le tu la fono. O le au leo maa moe o la tu fo ua au. O perfecta foi o la tu vavalo I ngo pa ala.
Malatu muri atu I me lea o ngā. Wow. La fuai mua. La fuai mua whiwhi aku. Whia onga. Toi ina ti a kono o unu o departments. E whoringa mai o lau whai, o lau mautofi. E mua. Te lo whai atu tulou. Ai nisi. O nena wa ai le tua. O la tona te ia le nuu. Na mua kuri tua le tua. Hapi o ele nei tai au. Au te whamawalunga lo tofi. Te le ola lo tofi te ola ia Yesu. Te le te ngata I ele tofi. Po le whaife au. Po la lama le tofi. Te mnau ta watu le nei tai au. E le mwhele tofi nana ave tau e langi. Te minei nana talia Yesu. Amen. Talia Yesu. Jesus, you need Jesus in your life. Salamo, matalia le toto pa ia keriso. Ai ta fe o la foi mo mua tai o ekarisia. Ese le taua ni mea. Au te muri fe au. Muri o ia Yesu. A pi o pal tai po au po waisesi. Toi ina tai ti a kono tai. O ailama, le aila, na e sau matalia lo pumoni a Yesu, o nao Yesu. Ai, e me tupu so e poiva, whafonga. O le mele o te fiu, o te toi fiu nau, iai lava e o tou, ma whetelei mei Iova, o hai o Iova, o te fiu nau, ma le whanau mo tu whanau, o tu se filto, e whoringa mai e pisia mea. Le ngata, e pisia mai whanau, au whanau o whanau. O wai le karisia le tua, o me ma sanin tatu whanau ai, a ngoi, le matua, e ora me fui whanau o ngoi. A whamaonis fuluai me taulanga matua, e ora me fui whanau, e whamaonis fuluai me taulanga. Ape me sahami. Awa ve tai o tai o ainga. O vai atu ai. Se o pi sia fatasi me whanau. Ma whanau a tatu whanau. E tolu o grandchildren le ai. Sani lon tolu ti jontei ma atila. Te no tau atu a whai o ese grandparents. E si foi leto ngā lofa a. E si ate lo lofo lo grandchildren lo whanau. A tu te fia, e lei ma se mea, e siri ate au, lo oti, a mai le tamitiki, e siri lo lofo iai, whapea se mai mope le whaina o mai mo lo ni tamitiki. E sia, te le manao e tu la whai la to, te le manao e a whaina ni whanau. I see few tatou ia lo te tai tatu ainga. You young people who are young parents, our children rely on us. I'm not talking about the young people or the youth who have the capacity to make a decision. But moalo ma whanau la iti, o lo whalangolango ia o tō, young parents to make the right decision. And as we enter in the hard times and the end times, it's time to make a decision. We can no longer go 50-50, going to church but living a life out of church. You know what I mean? Tātou ora pēr, ma whai pēr winga whapau pau. Winga tui nau. Winga, lema whai o vaivainga, e manatu lema whai, na vesea, ai ma whai a Yesu. Pispisia mea. Na sau nei whai pwes furu, sila.
Awa, ia o atu o tau e nu utu matawhanga o ki timo. A tau ki timo o the west, po le sisifo. Ma wawa ai, ma yo tau awina atu nisi ki tara o le tu sasae. Ma yo tau matua mafau fau. Ea, ma wawa ai pe ai se mea e pe o le mea. Whamei, Yeremia, ki tara. Oi, ki tara, ki timo. In other words, go to the west and go to these landmarks and all those people o tangata whapau, o tangata e whtāpuai a pāra. Whamira ia, I o tō mawhau whau, rupo le whionga le tua. Ia matua mawhau whau, mawawa ai, pei ei se mea, e pei o le nei mea. O la arabinga whamtalanga lea. O wa ai tangata whapau ia. Pe foi hai a pāra. O wa ai tangata ia manatu tapo inga. Pe foi hai tangata I tupua wa tā. E te mau, te sisira atiri. Au te waweadu. Vai pusutasi. Po wa suia ea. Po wa suia ea. E se nuu o la tua. Now have a look at the tua. It's a small a. Have they changed gods? Go to the west. Go to the east. Have a look at all those people who worship on Sunday. Worship to Baal. And see if they change like my people change. E se tāua mo e ni tāo. Anu tangata ia. Mai, e paala. Tangata tā puai. Eleni atua la tau tamai a. Ya, se sila. Me o tau mitua mako fau vavai. Pese mea le ni mea. Po wa suia e le nu o la tua. Ailenia tua ia mea. It's a question. Ailenia tua ia mea. They are not the true gods. Aolo o nu. Wasuia lo tau tala ia Israel fumele tua. Aolo o nu. Wasuia lo la tua malu. Ile mea le haunga. Like I said in the beginning of the lesson, a simple message. But I want to stir stimulation in your hearts. I tonu lo whiringalo. I le mele iai lo whiringalo. O le tele teimi. Tele te ngata lo lotu. Tele te ngata whai tofi. Tele te ngata whamei o members o le sistek. Ai le ta pena mo langi. Au whai tau maulea, ua lewe mei, vai te ngata ia. O mako whau te ngata teimi o misiona. Fia misiona tata whaia. Anu tere fo isteimi, o le tomu ia angu sosiasi, ai to I titi a lātou talia. E se a lātou tua ala I titi. Ai pangalia, o le wha maoni ia. Au tātou. Now it's foi ia. Amen ia. Vai a ki timo ma ki tara. E sine ratu whamaoni. But they are not true gods. Papefe oile ni taiao. Papefe oile ni taiao. No tawatu. O Yesu Kiriso le puna sisili. So I tell you la. Le vai ngomon muli tatu le sona. Whamei fai pusfulua. Le la ngie. Ina hofo ia le ni mea. Yanga tete lava. Maya matuafe meme ai. Wa fe talai mai ova. Ona saula ia lau tu. A waelua mele anga wa whaia lau nu. Walatu taua. Walatu tu ua au. Le puna vaiola. A walatu eli. Walatu vai eli. O vai eli ma vai vai. E le talia ni vai. O Yesu o le vai puna moni.
e lo se lotu, e lo se rifi au, o Iesu. Ioane whāsu tolu, wa tali atu Iesu o whawhi atu ia te ia, o le hinu le nei vai, e le toi fia hinu la vai. Le fine Samaria, na mukai lilo mafau le fine Samaria, o le taiau na la whai mei ai, o le taiau la suia ilo na olanga. Raso leo le alatu ai le vai eli, ai tau mo te ngata e swapa ia Iesu Kariso. I le walata le noa maofo me Iesu le vai puna, o le vai eli, o le vai e le toi fea hinu se tasi. O nana suia i le o langa le fini Samaria. Whapena ta ua le nita eo. O e whaafafonga mei le nita eo tatu le sona. Awe toi alu e eri vai eri reise vai ola i hai. O tuine nau le ata tuine nau le o langa tuai. Mea o tatu whaia. Ai mana onga Iesu. Tai amne Iesu ye lo suifua. Matalia le vai. O se fia ino le vai o te avatu ia te ia. E le toi fia ino ia whavau. A le vai o te avatu ia te ia. E a vea te tonu ia te ia le vai puna. E puna lunga le ola e whavau. A whea mistatu amini. Tu si fioto, ai ta lia le vai lea. E o lava. I le langi ma le ola e whavau. Taininga fitu su fitu. The lamb in front of the throne will be their shepherd. He will lead them to springs of living water that give life. And God will wipe away every tear from their eyes. Wala te mei maa moe lo luma no whaali, na te whawhanga ia lātou, ma tai tai ia lātou, e le puna o le vai. Whainga lua lua whaipu mua mua, o le whaali me ei lea ia te o le vai tafe manino. Ea, o le vai o le hola. E manino e pei o le maa te wata. Wa tafi ifo no whaali i le tua. Ma le te mai maa moe. I le kai ao, le kai sia le tua me e un whaina o tau silsila mai. E lua me le anga, wa whaia nua le tua. Le talo ni tai ao toi vai te toa e. Toi vai o e whaata ni tai ao maa foi. Pe mata o tā sauni. Tēnā teimi e leo te tere i tangata. Oh! Sāpati! Sāpati! Usoe. Wa lava me ia te tupu i le larolangi. Le 5G lo walunga na vevese i larolangi. Vevese i te tanu Australia. I pou te tele le 5G. Ai nā reo me ia le whaamai whaangalo le 5G. Ma le lo tangata le 5G nā. E a inga whaatasia e malmelea o le tui tu lo. O tātou o temi uma. Trai lo lava le toa le temi monmuri. Whapea ono po noa, whapea nā fo ina sau la tali il tangata. Mata me whaine tali elwa I puna ke wiso le ni sabati. Yesu lea. Jesus is waiting moe. Te me whai ui tusi I e peru mtau pue toru. Ka mei le au soe. I au tau ne Yesu au tau le loto le anga ma le le tali tonu. Tau te o ese ai le tua soifua. Mea le o tupu ia Israelu. Ona latu o loto le anga. Ona latu le tali tonu. Ona mana onga na Yesu mo oe ni taia. Aile wha muta ina tatu le sona. Te mera o whai tau wha pērtā nia whai swai upulia. Te maule e peru tolu. Sfuru rua, sfuru lima wha pēr. So brothers and sisters, be careful that none of you have the evil thoughts that cause so much doubt that you stop following the living God. But encourage each other every day while you still have something called today. Help each other so that none of you will be fooled by sin and become too hard to change. We have the honor of sharing in all that Christ has. If we continue until the end to have the sure faith that we had
in the beginning. That is why the Spirit of God said, if you hear God's voice today, don't be stubborn as in the past. So when you turn against God. Awai lua mea leanga wa whaialono. Walatu tu ua. Au le vai puna le vai leola. Ai walatu eri mo la tō vai eri. O vai eri ma vai vai. E le tari ni vai. Whamei lau tū. O Yesu o le vai puna moni. I am the source of living water. From really tu le upu. O mea wale manino. Le ngangana. Ia whaatele le tua. Ia te autou. Yesu e no mātua li whaola. Whau le neife au. The message that we have given. Ia whaapena lau tele ina whina ngalo maloto. Ala lua ngang pa ia. Whamia rātu umalawa lo sila sila mai. Ia neita iaulo sa pati pa ia. Whamā ngalo si se. Malawa ona le nei sa pati. Ona o Yesu wale matu whaakutai atuai. Amen. Tari tonu ua wha mariri e ina, lo tātou ngā lala wha nganga. Ia whionga pa ia ale atua. Na lau sasa ina e lana au auna, e ala i le sona. Ta talo, ina ia avea le upu o le ola, o se fatu e pau i se ele le lei. Ua uma o na suoto sinaina, ina ia tupu maola, ma fua mai ni fua le lei, i lo o tau soi fua, ma lo nei ola au auna. Lavea ina ai se anganga, mo le ma lo o le atua. O na whai lea o lo leo, masui o le ngaluenga, aso fitu sa moa tūto tasi au au. E momori ai le anganga o le whaafitai, i lana au auna, pasta au i matangi fe au, mo le sona tā ua i le nei sapati. Whaamanuia tele le atua, la whaiuina le sauninga o le aonga sā i se tatalo. Lo mātou tamae o le langi, mātou te whaafitai lo wawhionga pa ia. Ia avea pelo wawhionga pa ia o se taiala i o mātou tangata. A o mātou maua rea wanoa i nei whunga ere. Ua whaiuina le nei sauninga mare manuia lo mātou utua. Fo i revi inga ia te oe lo mātou tamā. Ia e mafuta mai, whaatasi mai, o na o Yesu. Amen.
Tātou tapo i atu i le tua nei tai au. Vi atu ia o tau ia Iova. A wai le lei o ia. A wai wha vau lava lo nā alofa. I le suafa manu malo keriso. Te fia vea ilo leo e whai mafufonga ora nau auna tai mtanga ruenga. Le sunga ia pasta au mtangi fe au mo le whalitua i a Sheri. Se sua leo whainga ruenga tu tofi a le tua. Se sua le te tua ino ma le lave loa le mtanga ruenga. O le SCVT mai ma le pone nei. Mātou te fia, mātou te whaataro whaatu le ngā ruenga o ao. I le larolangi i atoa. Mai lava le susu i lana auna te itai au ao. Le sunga ia pasta ara i moana wili papu. Le whaletua i a tiana ma le ai ngali. Ua wha malo le tau. Ua wha malo le sui. Ua wha malo le pale. Ua wha malo le whaatoa le ngā ruenga. O le mātu ta talo i le tua soifua. Ia whaafua lo le lua soifua. I le mwhai o na lua tūlai pē te itai ngā ruenga Samoa. I le laro langi atoa. I fia leo le nganga mātu te whaafeloa i mwhaatalo whatuai. I le suafa manu malo keriso. Tā lofa lava. E le mwhai o na ngalo lola wafono. Le sua lo sunga le au tustusi. Sua lau sunga le tau o loa mōru au a inga. Wha malo le whai o le whaiva. Wha malo i rua whaiva alu fia au. Wha malo tu i tawhatafa lana au auna. A wale manuia le ngā ruenga sa moa au au. Wha tālofa mwhawhero i ati e lua sunga le nei tai au. E le me whaina ngalo. Se tātou wha tamā le ngā ruenga au au. Le sua lau sunga sa waina e liu male ainga. Pa pesta tu ta malo lo manu malo. Ya pasta prota i vao va le teo. Fa talo fam fa fero yatu le nei tai au. Fia foi le nganga e fa fero yatu. Isu isunga te tai mtanga luenga fia. Susu ale awa pasta. Susu ale au fa ngaluenga to tofia le tua. Le lave lo le ngaluenga le tua. Mai lava i Amerika si pa ia Samoa. Mātou te whaafelo i atu, whaataro whaatu le nei tai au, whaamalo le soifua, whaamalo ngā lue, whaamalo tau le ngā ruenga le tua. Fia foi le nganga, e whaapitoa whaafelo inga le nei tai au, o na ia tātou tua a, o na ia tātou mātua, o e alo tuliwa ina le ngā ruenga Samoa, le ngā ruenga o au, o e alo pōle whala maula le wila, whaafelo i atu, whaataro whaatu i atu o tau. Fia foi le nganga le nei tai au e whaafero i atu si tātou atu nupele o Samoa. O whea lava se tafa, o whea se kelope, o e sila mai e mai moa mai ai, i nei whaasara launga i lungo pe au ma ngā rungalo le ea le nei tai au, e whaata alofa m whaafero i atu. Tau ni alofa le atua, i iai whamnianga le atua le nei sapati, au tātou walo atu i ona sauninga. Wa iai se vi inga o saunia, e le au whaipese le nei tai au, whaafitai. Bye.
la tātou te talo atu I le tua. Lo mātou ta mai o I le langi. Ta maa ma le alo ma le nganga pa ia. Ia vi ia. Ia whaafetaia. Ia whaamanuina. Ma ia whaaneeneina rau fio. E whaamavau lava. Wau whailava oe ma mea mātou te nonofo I le atu pulanga. Ma le atu pulanga. Ao lei whanaua mai maunga. Ao lei whaia fo I oe le atu lau. O le atua lava oe mai le vavau. Le ao o tu lava I le whaavavau lava. Whaafetai le alofa. Whaafetai le anga le lei. Lau pule wha soifua le soifua ma le ola. O lau whanau. Na yaso e ono le wa yaso o tuana I atu. Se ia o mai le neitai au mātanga o fio lo sāpati. Le au o mātou whesila wha iai. E ala I le nei sauninga. I lunga upenga ta wha I lang. Whai o na mātou whalongolongo wha ta siai I au o fionga. E saunia ma tā pena ai I mātou. Mo le aso tele te toi fio wha lua mai ai. Le ngata I lea le tua. Mātou te whaafitai te le atu. Ono le lasio au whaamanuianga. Ma wala ese na e saunia ma waa mai ai. Loa lofa I lau whanau le neiva I aso atoa. Whapeo na mātou sapi ai. Ma mātou wola fia ai. I manuia o lau fio. Na e saunia ma fo ina mo I mātou. I so o se awala. Le nei tai aolo mātou ta mai. E le lanu loa lofa I mātou upu whātou wā. Ai le ngalo se me tasio au mea lofa. I lo malatou so I fua mo lo mātou wala. Ai o mātou te talo ma le wha mau lalo I olu. Le ali I e wha mole. A fio mai. Ma futa mai ma wha atasi mai mātou. E ala I le sauninga nei. Nei awali ti ai. A ai o loto ma fina ngalo. E le ngata o lau e kale sia o au. Ai wha pēa so se tas. O lo fia e wha fonga I au fionga. E ala I le nei tāpua inga. Mātou te tuina atu ai I lau fio. Mātou o le atu ma le wha maualana. Wha mole a fio mai E ala I lo nganga pa ia. Ia to ai o loto ma wha moe. Ia mori o lo nganga I tonu I ate I mātou. Winga lo loto o fionga le ama. Laulawina mo I mātou le nei sāpati. E sauni ati lia I mātou le wha moe. I lauto e fio wha lua mai. Lo mātou ta mai o I le langi. Mātou te tatalo wha pitoa I lau fio le nei tae au. So se tasi o lo. So se a inga o lo a whea le malanga le maliu male oti. Ma iai le wha noa le nei tae au. Wha mawhana whana lo nganga I ate I lātou. Mātou te tatalo fo I mo I lātou. Lo whata o tolia I mai. Ti ngā ma mai whaingatā. I so se aia pōpua ngā tia. Ma so se a inga ma so se nu I tua. I atu nu uma o le larolang. Wha mole ta mā. Pa I atu o au wha ola I ate I lātou. La vea I ate I lātou wha mole. Wha pēr fo I lātou o lo nof polonga I whale pui. Ma no fuanga o lo wha polonga I nai o no tulinga o wha salang. Alofa wha sa o loto I ate I lātou. Fo I atu lo wanganga pa I te tonu I ate I lātou. Ne ia mawhaina lātou langona le loto salamo. E li liwi nai I ate oe o lai. Te ngata I lea. E mana tua le nei te tanu. O nai tina ua oti a lātou tane. Ma whanau ua mātua oti no uma o le larolang.
aua e te la fo ina se tasu i la tau wha mole mole. Wha fia la ua fio i ate i la tau. Wha loto tele i ate i la tau. Ma e fo i atu lou le lei. Ma lou manu ia uma mo i la tau wha mole mole. Ma tau wole i la fio wha mole mole ta maa. Le sauninga nei o le awhia ngai ma lau whanau. Au na le a wala mai ai lo fina ngalo le nei sapat. Wha mole mole. Ia wha tumuina le utu. Le anganga pa ia o lau fio. Ma ia wha penao na wha au penga ina ia au penga tatau. O lo fina ngalo le a folo ina mo i mātou. Wha tamau ai ngaina o lātou fufonga. I le ngangana e wha naua i le itu aso. Le ngangana le langi. E au mai ai lo fina ngalo. I winga lo loto. Sili ma le tāua. Ina ia pa i atu ia ai o fina ngalo ma wha moe moe. Sau ni ai pia i mātou. Mō louto e fio wha alua mai. Wha mole mole wha maa ngalo le i fonga nau whanau. Se i fonga i la ma le pōna. A wao tangata anga sala i mātou uma i ulu. Au mātou wole ma le wha maa unalo. E wha ma wha maa ngalo i ate i mātou. Le toto pa io Yesu ke viso lo mātou ri i ma lo mātou whaon. O le na maliu ina i mātou wole. O na le alama o mātou wole atu ai ma le wha maa unalo i ulu. E ala i le suafa mamalo Yesu ke viso lo mātou ri ma lo mātou whaon. Amen. Amen. Taim fo nei o tātou taulanga masfuluai. Pe whaoa le tangata mea le tua, a o tau whaoa o mea, a o tau whai mainia e mea o mātou whaoa, o tau whaoa mea sfuluai a o tau mea, a toa mataulanga. O matua whawhanoina o tau ole nuu malawa, a wā o tau whaoa o mea. Ina au maia mea sfulua ia o tau mea umalawa i le fale tu ai mea. Ina ia iai mea ai lo fale. Ma iau tau tofu mai a te au le nei mea. Ua whetalai mai ai ovo au. Pe o te leto ina pungi le langi mo o tau. Ma sa atu ni manuia mo o tau. Ina se ia silisili o na tele. Lo mātou tamae o le langi. Whaftai lo walofa ma lo wanga le lei. O lea ua whamalia ina o mātou loto le tua ia te oe lo mātou tua. E ala le poloa ina e poloa ima ia te mātou ma whaatonu mai ia te mātou e ala i sfurua i mataulanga. O le whengainga i mātou ma lau fio lo mātou tua. O lea ua mātou whaatonu ina i le nei tai au. O mātou ole atu ma whatangitingi atu i le tua i lau fio lo mātou tua. Se ia lofa ma e whapa ia ma e whamnia. E le ngate tutonu o sio mātou nei mtanga luenga. Ai mai se le lalolangi atua. O lo mātou whatino ina mea na e poloa i mai ai. O le mātou talo le tua. Se e whamnia ia te mātou le nei tai au. Whamnia le lalolangi atua lo mātou tua. O mawhai o na mātou whatino ina me uma e tusa ma lo lava fingalo. I lo lava suafa Yesu o mātou wole mātou wala awatu ai. Amen. E rei tui nātu le awanoa i le nei tae au le whailaunga whaapitoa le nei sāpati. Manatu e iei se tusi o filifilia e lana uauna. O le awala mai iei se fina ngalo le tātou mutai le nei tae au. Le tusi o le apostolo Paulo le lua o le koronito o lona matau po se fulma le tasi. A mata le tātou whaitau lona whai upo e lua se fulma le tasi.
Sei whangata mai I lona whai upo e lua se fulu marifitu. Lua le koronito, au lona mata upo e se fulu maritasi. A mata le tātou whai tau, I lona whai upo e lua se fulu maritasi. Whangata mai I lona whai upo e lua se fulu marifitu. Wala watu malau whaloalo, whanau no mailo wao. Wala au whaia se talo mo le whaitauina, le awhiong pa ia le tua le nei tai ao. Iova o awelo mātou ta mao le olo o whio mai le langi. Wa mātou te tala, mao le a mātou whaitau lau ka nona le nei tai ao. Ono mātou wole la ia ala ilo wanganga pa ia wha mole mole. Ina ia lofa mai e wha manino ma wha matala. I o lātou whina ngalo mo mātou loto. Winga moni o au whionga. Ina i o mātou loa le sua malie. Mo mātou ai le lolo upo lau whionga. Wha tonu fo lau ai mātou o mātou iei teimi winga o le neisoi fuanga. Wha pa ia ma wha ula mātou whaitau. O no lo sua whapele Yesu o mātou wole, ma te talo tuai nei. Amen. Wha whonga maia I whaitauina o a whionga pa ia le tua. O te tautala atu I le whaaleangaina pe se I na mātou vai. Ai se mea e whaamarusi ai se tasi. O te whai atu marevalea. O te whaamarusi ai foi. O e peru ea I lātou, o au foi lea. O Israelu ea I lātou, o au foi lea. O whanau a apere amo ea I lātou, o au foi lea. O au na ea I lātou o keriso, o te tautala e pe se vale. Ua sili au, ua sili I ngā luenga. Ua matua tele de sasaina, ua tele no tuwina I whale pui pui. Ua atu lasi Ioti. O atu lima o na sasaina o au Iutaia. E taifanga fulu iwa o tā. O atu tolu o na sasaina o au ila au. O atasi le fitongi o au maa. O atu tolu o na malaia o fo launga sa o iai. O atu le pō male au. Sa o le vasa. O atu lasi au malanga se manu au leanga I le vaitafe. Se manu au leanga I e whaomea. Se manu au leanga I tangata o lou lava nuu. Se manu au leanga I tangata o nu ese. Se manu au leanga I ai. Se manu au leanga I le vau. Se manu au leanga I le vasa. Se manu au leanga I uso pepelo. Na oile ngā luenga mamafa, ma le ti ngā, o le matala so, o le fia ai ma le fia inu, o le anapongi so, o le maalili, ma le lava lava. Tauna ia iai whamanuianga le atua I le nei tai au, ma tu maupelo na viinga, nei maso uma se io o I le whaavavau lava. Amen. Oh
O te manatu nei tai au. Wa lava ta au so ngā luenga au. I fi au te itasi le sa pati ma le sa pati. O le tai au ma le tai au. E meise fo yo afiafi. Pei tai o nei tai au. Na ono toi pi yama atu I fi au te itasi I le neiva yaso. A tātou tani whaafonga se u whaawina nei tai au. Apuno mai o tō wau la u whaia tātou te talo. Lo mātou tamae o le langi. I ia lava la wafio lo mātou atua le nei tai au. Whaaftai tele le atua le avanoa mātango fie ua mātou toi maua. I lunga upenga te whailangi. E mawhai ai ono mātou maua le avanoa mātango fie. Mātou te whaalongolongo I matatoa I lau whina ngalo. O le atu le nei tai au atu lai lau me whingaluenga. O le fuefu o le ele. Tangi atu le atua wha mole mole. Pa I atu, pa I ane. Pa I mai lau fio ia te au. Wha ngā ine tusa I lau alofa. Ina ia mawarunga I sauvi inga leo le tangata. Wha manuia mai ni sauninga. I ia oelo mātua tua e wha vavau lava. Amen. O le whiau whiwhilia o le neisa pati. E te maua mai lea le lua kon nito lono mata au pas fulma le tasi. O leo la tatu wha solo le nei tai au. O le au tua le whiau tai au nei. O le au auna na fina ngalo. Ia talia mai ia e peio se vali. O le au auna na fina ngalo. Ia talia mai ia e peio se vali. O talaina na tatu whiau tai au nei fisili. A o ai lea au na po ai lea tangata. Ai se ana fina ngalo ai whaapea lea au na. A o lea se au ngā o lea langona. Mo oe mo au le nei tai au. Ai whaapea whea o na tupu o le mea. Te masi sila le lua kon nito lo mta au pas furma de tasi. A lona whai pas furma le ono lau whai tawina. O le nei foi, o te whai atu, awana I manatu mai se tasi I ate au. O le valea au, ai a whai o lea, ia talia mai au, e o tau peise vale. Se ia o mita ane te isi, sumarfitu. O la ua whai atu nei, o te le whai atu I la le lii, ai pesiai o whaavalea I le nei whaamalosi I le mita. Lua konito mta pusuma lua, whai pusuma tas. Ua avea umavale I lo mita. A ua tau sina ue o tau. A ua ana vi ia ue o tau, po ua tatau wai. A ua e ui lava ina o whatau waa lava. E le aise mea o te ititi ai la apostolo silisili. Lua konito mta pusuma tasi whai umomua. O lo umanao, ia o tau ono sai te isi ia te au, I lo uvalea. Ia ono sai mai lava ia te au. Lua konito o mta pusuma tasi whai ono. A whai o te valea le upu, o te le valea le poto. Peitai ua uma o no whai loa, ia te o tau, mea uma. Lua ko ni tom tau sumatasi fa upe lua sumatasi. O te tau talatu I whaalanga ina pisiai. Na mātou vai. Ai se mea wha maa losi ai se tas. O te whai atu manavalea. O te wha maa losi ai foi. E lima mau tātou wha whongara tai hauna nei. Wa tā ua ele apostolo. Wa wha I ngora apostolo o ia lava se vale. O fasili le tai au nei. Ai sea wa manatu ai whaapea apostolo. Ai sea wa
manatu e whaapea na auna. E ei se mena tupu le taimi le tūlai me le apostolo. E ei se mena tupu le kalesia. A tusi atu le apostolo ina ia konito, e lua konito le amta apostuma tasi. O le taimi lawa a matana whaina le kalesia konito. O le taimi lawa iai apostolo pepelo. Wa iai le o onga wa amatan tauto sina iai konito. O le mera wa tupu, afafonga i konito i le apostolo, wa manatu tangata konito, si o le vale ala apostolo. Aisia, o tauto sina lo lato langona i perfetta, fafen tato iloa, si sila lua konito mta usuma tasi fa usuma tolo fa itawina. Awao i lato, o apostolo pepelo i lato, o le au whainga luenga o le ole. O ina i latou ma apostolo a keriso. Whamenu talanga na fionga le tua. Ua iai apostolo pepelo. Whameu la uwhinga luenga ole ole. Ua li ua e i latou ma apostolo keriso. Whafonga tusi o mumua luko litum tau suma tasi wha upe e suma wha. Ele se mea fo i lea e ofo ai. Awa o sa tani lava. Ua liua o ia e ia ma a ngelu o le mamalama. Whamanu talanga na fionga le tua. O le mele wa tupu nei tutonu o konito. Wa tauto sina le langono tangata konito. Ila o onga apostolo pepelo. A wa tuu ai. Ia le fionga le tua. Ma le vala aua le tua. Ma fuanga lea, o tu ele apostolo, o banatu tangata konito, se o le vale ala apostolo. Se sila fai pusuma lima na foi tauina. O le nei, ele se mea tele pe aliua na auna. Pe se ai au auna le amio tonu i latou. O lo latou i unga, e tusa maa latou ngā luenga. Lana mara tupu ia konito. Ua, a matana tau sina tangata konito i la o onga apostolo pelo. O tangata uwha ina satani. Ua matana fuli e o la tulangona. Ai banatu la tola o onga le ya o me la apostolo. Si o le vale ala apostolo. Le aingo le tua ta auni. E whaafea la mutanga luenga na tenga lue ai. E whaafea le kalesia na te iai. E whaafea le mea na tenga lue ma iai le teimini nei. E whaapea nā le ata le wa iai i tu tonu o le kalesia le tua. O te mana tua, tau sanga o mawai. Ina ua tau fiarfe au i sa moa. Lau ngaina le tātou te tai. Na whamena le whapitalanga ale te tai o le tātou malo. Se o le whaiwhi au rau lau ngaina. O se ata mai titi. O se mara malama la titi. A e toi fua i ai whapitalanga lea. Pa e toi whapitalaina. Lo luinga e whaatau wā. E valea se i tu lou le tātou te tai. Pa e whaupuina le whamitalanga le tai o le tātou malo. E tā ue e tau whamitalanga le tātou te tai. E le tusi o luka, le whamtalanga tusi o luka mta apu suma le fitu. Whamenu talanga Yesu. O le mea fia ai le li whaola. Wa vala awina o e. O tama vale la tau te avea whea. O ila le mafuanga le utupu ia konito. Wa manatu wa itangata konito. Ila apostolo. Si o le vale ala apostolo. O le vale lava latu whaafonga. Ile fa ma lose l'apostolo. Ma le fiau na vato l'apostolo ia te ilatou. Ai se ua fuli o lato manatu. Ila o onga. A perfetta pepelo. La fala tala ta mali fiau tai au nei. O te manatu foi le kalesia o. E iai foi nisi te tonu le kalesia. E iai le taimi e te tosina ia o onga le wele taimi nei. Fa fena ilo perfetta pepelo.
Mua le ane mta upe lua fa upe fa. O se fa ape wa ulo o ia. Ai le tau se ia polo inga le atua. E le ise upu moni o ia te ia. E fa penana me le tupu ia konito. O le mafu anga lana. Na fa ape ai la apostolo. A fa ia ise tasi e manatu ifo. E valea au. Talia mai au peia se vale. Talia mai au peia se vale. A mai lo e la apostolo fa manatu ia konito. Te fa manatu la apostolo. Te manau la apostolo te fa manatu ia konito. Iena ima whaera la to i loa le maua lunga wala aua le tua ia te i la tau. Ka whena i loa. Mua konito, lua konito mta upu sumantas. Si sila whai upe lua, ma whai upe wha, ma whai upe lima. A wawa ma ele ngai le lofa ia te utau. Ile ma ele ngai te tau i le tua. Ka mera wha manato la apostolo. Te wha manato la apostolo. Ya konito, konito. A wawa o mai le ngā lofa ia te utau. Ile ma le ngai te tau i le tua. A wawa uma on o fau tane ia te utau i le tane te otasi. Ina ia o momoli ia te utau o le tau pau wha maoni ia ke riso. Te wha manatu la apostolo. Wa ngalo ia konito le maua lunga o le wala au o le tua. Mai a wawa o mai le ngā lofa ia te utau. No mai le ngai te tau i le tua. A wawa umon o fau tane ia te utau le tane te otas. Ina ia o momoli ia te utau o le tau pou wha maoni ia ke riso. Toi wha manatu le apostolo. Nana vahenga sa whai ia te ila. Toi sisira whai upe whaama whai upe lima. A wawa whai tala ina atu e se alu atu. O Yesu e ese. Se Yesu e ese. I lena mātou tala ina atu. Pe talia o tou se anganga e ese, i le ua o tou talia. Po se tala le lei e ese i le ua o tou talia. Po ua le lei ina ia o on sa iai. Pa mera le apostolo. Konito. A whai ina ia isi tala le lei e ese mai tala le lei na mātou. Ta uinati a te utou. Pa mera le talanga le apostolo. O se anganga ese o le ua talia. O se tala le lei e ese i le ua talia. Pa ua le lei na ia o tau o na sai ai. Toi wha manatu e la apostolo. Si sila wha upe lima. A wā o lo ule manatu. E le aise me e tasi e i titi e iau i apostolo si sili. Manatu e la apostolo. Konito. E ye sisi tala li ese mai. E ye sisi tala lei. Wa mawhaina tau sina i e ese mene tala lei na matu whailo atu ati utou. A whamene putalanga na apostol, pe a whai fwele lei, ono sa iai. E mi sa mene mo Yesu ni taia. Ono no wina na meno te whamatu na apostolo. Te mna le taia ne lai le ngalue ngā wao. Lau ngalue mara o ona mara o tau tua ngalue ngā re tua. E ei te mi whasala vei e le fili. E tau mo whai le petia lo o nanga mana o tau tua i le tua. Tai wha manatu loa. Lua kon ni tom tai upe sumartas. Aro whai upe lua, mat whai upe wha, mat whai upe lima. Lau whai tau ina. O tai wha manatu ne le apostolo i a konito. Le maua lunga o le lofa o le tua, ma le wala au o le tua. Mai awa ua o ma ele ngā lofa i a te utou, i le ma ele ngā e te tau i le tua. Aisea, awa ua uma on o fau tane ia te utou, i le tane e to tas. Ina ia o momoli ia te utou i le tau pou wha maoni ia ke riso. Le utoi wha manatu ni na apostoli a konito, le tā ua mana maua lunga, o le wala aua le tu ia te ila tau, lua konito mta upo sumatasi. Whaupe wha man whaupe lima. Awa a whai e tala ina, atu e se alu atu, se Yesu e ese. I lena mātou tala ina atu. Peta lia e o tau se anganga e ese. I lewa o tau talia. Whamanu talanga na apostolo, konito. Awa whaina tala ina atu e se alu atu, se Yesu e ese. Le ringa ese me di Yesu lena mātou tau ina atu. Whamanu talanga na apostolo. Peta lia e o tau se anganga e ese.
I le ua o tautalia. Po o se tala le lei e ese i le ua o tautalia. Po ua le lei ina ia o tau ono sai ai. Mai talanga la apostolo, konito. E ia se tala lei ese mai, e tu sa mana tala lei, na matu tau ina te ate o tau. Fa mai po o lei, ia o tau ono sai ai, fa upe rima. A wā o lo le manatu, e le ai se mea tasi, o te ititi e le apostolo siti. Lua konito mta upe suma tasi, fa upe fitu ma fa upe iwa. Te sire ai. Te sire toe, o le utoe fa manatu le apostolo. O rane ta ua rwa inga le ui ai. E fa pe nā, to tonu o ngā ruenga le tua. O le ata o le apostolo, o le ata o la o nanga mana utou tua le tua. Leu toi fa manatu mane le apostolo ia konito, fa fonga. Ua au faya e ase anga sala. Ina ua au fa ma walalo ai e au. Ina ia fa ma ulunga ina o tou, me le apostolo. O faya e ase anga sala, ua fa ma walalo ai, ai fa ma ulunga o tou. A wana o ta la iatu. Ia te o tau le tala le leia le atua ma le ta wia mai. O fai paiva. Na o iai ia te o tau ma le mativa. Sa le tinga aina se tasi ia tia. A wā o mea na o mativa ai. Na whaalawa ina mai e le auso mai Maketonia. Na o whae te ete ina na i tinga aina o tau ia tau i se mea tasi. O te whae te ete ai foi. Fa talanga na apostolo. Fa manatu ele ngata na i fa mawalalo. La apostolo ia te ia na i fa maulunga ina le kare siko nito. Ta ngata na walawina ile tua. Mai fa upe iwa. Mai sa o ia te o tau man mativa. Ele ngata sa o tau mativa. Sa te o tau ile tinga ina. Te mai sa amene mo Yesu le nei taia. Te manatu fa pena. Lo o nanga manau tau tua ile tua. Le ata la apostolo, te mna te se vai la apostolo. O le ata oe, le ata lo e afu me tau tua ngā luanga le. Tose sila tu seo, lua ko nito mta upe, e sfuma tasi fai upe sfuru ma fai upe suma lua lo fai tauina. O lo o ia te au le upu moni a keriso. E leva o ia u ile nei mita inu o akaia. Ina ua a ea. Ina ua au lea lofa ea ia te utou. Ua sila fia ele atua. A ole mea ua au faya. O te faya pea lava lea. Ina ia le maua ia tau se mea e ala tuai. Se upu la tau te fai mai ai. E ala tuai se upu ina ia fai loina tuai la tau. E peo i mātou. I me uma ua la tau mita ai. Fa whangara talanga la apostolo. Leu te wha manatu ia konito. E wha pe nā. Le kale sia le atua le tae ni. A fai o iai se vaenga wha pena tupu i le melo e tau tua ma enga luai. Te mna atoi wha manatu atu le apostolo ia te oe. Wha manatu ma ia tea. Le maua lunga ma le alofa o le atua. Wha pei o le belen tupu le ia konito. Le na manatu le apostolo o ia o se vale esea. Wareta lia e konito se wha mtalanga le apostolo. Wa fuli ma ua tau te tai o la tu langona. Il apostolo pe pelo. E ale teimu tātou iai, kalesia, ai me tau ininga lunga o penga te whailangi. Le afe ma afe o apostolo pe pelo. Ai fua e whamtalanga le fionga le tua, le tusi o mātai o mta uponusu marwha. Whamai whamtalanga le tua, e na ufisili ngia, e le au so o Yesu le teimi a fio mai, ma whailonga le fio mai, whamai tali Yesu, tau te iloa, I tangata e o mai lo ingoa. To tele. Me to tele na tu e o mai. Ala wei te imu tatu iei. A sila fo ilunga o penga te whailangi. Wa pūle ala tangata ia. Le ainga o le tua. O lo tatu tau tua i le tua le tatu te iai. Leo te whamanatu la apostolo. Le whamanatu la apostolo i ako nito. O le whamanatu fwana la apostolo i a te oe maa ura tai nei. Se sila fo upos fulma le a Suma lua. Suma valu. Lua konito mta suma tasi suma valu. On o mita nisi e to tele I la le tino. O te mita I foi. Te misa amene mo Yesu ni tae. Fo me tena na apostolo. Konito a fai mita nisi.
Ina tino o te mita I fo sumareiva. A wā ua o tau ono sai. Ma le fia I e vale lea. Asia. O loo popoto o tau. Me la apostolo. O tau ono sai ma le fia I e vale lea. Asia. O loo popoto o tau. Fafena I loa vaenga. Mo ko ni tum tau pe fafa I fu. Sisine iai. E foi tauina. O loo vale lea I mātou ono keriso. Leiti ofa mai fu talanga la apostolo. Ia talia ma ia ue peia o se vale. Aisia, o le valea la apostolo le aver fe au. E ta ua tua Yesu ia konito fa mena le talanga la apostolo. O lo vale lea I mātou ano keriso. A o tau. O lo o ata mamai ia keriso. Fa mena talanga la apostolo. O mātou ni aver fe au ia te o tau. Le watu I keriso. Mātou lava vale. A o tau ua ata mamai. Ata mai te, ata mamai a keriso fa fonga wa muri. O lo vai mātou. A ua malolosi o tau. Ua mamalu o tau. A ua faale tau oloina I mātou. Sisina le, uto I mana ora apostolo te mamoli atu feau. Ia I loa e konito. Le maua lunga le vala au le tue a konito. Ia aone I tau sina. Le karisia. Wa tātou iai le toi taimi o le pāneta. Wa tātou iai le toi taimi. O lo ufitia le lalolangi le whaamai. A wa tātou I loa ua pu o le taimi. Ia aua nei tō sina. La wa o nanga mana ututua. E seisi tala inge ese mai le whiau muri le tua le wea te oe ma. Leo ta mawhai le apostolo te whaamanatu ia konito. O lo wa lea mātou ono keriso. A o lo popoto mata mai o tau ono keriso. Fa mera vang muri. Fa matala lo ele vale. Fa matala lo ele vale me sili ai. O ele vale. Le apostolo Paulo, Sisila. Fa matala lo ele vale me sili ai. O le ale me sili ai le apostolo. Sisila tu se luko nito mta upa sumatas. Upa lusuma lua. O e peru ea I latou. O a ufo I lea. O Israelu ea I latou. O a ufo I lea. O whanau a amo ea I latou. O a ufo I lea. Se sila whai upere suma le tonu. Ka whena sili le vale lea tumna se sila taani. O lea tau la apostolo. Pero fato dato la apostolo le ato oe le tau tua la ruanga le tua. Le mamano la ufenga la ruanga so se tafa. O lo tutumu ni tangiolo. Le mamalu le o nga ruanga le tua. I so se vaenga lo e tau mai ai. Fa whanga lu talanga la apostolo. Si sira fai polusu me tonu. O au na ea ila ato a keriso. Fa mai mo buona apostolo fai polusu me lua. O au tau Israelu au foi lea. O le peru o tau, o au foi. Fa mera fai polusu me tonu. O au na ea ila ato a keriso. Fa fonga. O te tau tala e peise vale. Fa fena tau tala apostolo peise vale. Ua sili au. Ua sili au ngā nuenga. Ua matua tele ona sasaina. Ua tele ona tuina il whare pui pui. Ua tu lasi ioti. E mai sa amene mo Yesu nei tai au. Le ainga o le tua. E tātou tele isa valia se isi vaenga ieu sau noe la apostolo tāne. Alo tātou wha solo tu nele pāneta isi teimi siri na winga. E tau i ele tātou whainga malanga. E poloso mai wha. Watu lima na sasaina wa u e utaia. Wa ta ifanga fulu. Ma le iwo uta. Watu tolu o na sasaina wa u ila au. Ua tasi na whetongia u i maa. Watu tolu o na malaia i wholaunga. Sa u iai. Ua atole pō ma le hao. Sa u le wasa. Sisira ele kalisia taani. O lofa matala mai ai le apostolo, le na manatu kon nito o se vale. Fa matala mai ai le ngaluenga sa whaia le tangata. Sa whaia le apostolo. Me sa whaia si itu lau lava.
Sa pei o se tangata e valea le apostolo. I le vaai e konito. Ai whametu talanga le apostolo. O te tau tala e pei se vale. Lau mara le apostolo me na ui ei. E leo se ngā ruenga whai ngō fie. Le kālesia. E whapena le ata o le uwhi ngā ruenga. E whapena le ata o le ua inga. E whapena le tātou au nanga mna tātou tautua e le. E ui tātou tene ui nisi meo nisi me le apostolo. A iei nisi vaenga ua e tau nuu iai. Alo tātou whaasolo tu nei se taimi siri na ui ngā. Whafonga whai uperusu malima rau whai tauina. Watu tolu sa saino au ila au. Fetongia i maa. Watu tolu na maa lai e wholaunga. Sa o iai a toa i le pō mare hao. Sa o i le vasa. Whai uperusu maleuno. Watu lasi au malanga. Se manu au leanga i vaitafi. Ele ngata e ui le vasa. E ui vaitafi. Se manu. O le upule se manu. E tau mai ai na toi titi a oti. Ma umar soifua la apostolo. Le kālesia o te manato foi. E whape nana o unanga mana utautua i le tua. E tele mea toi toi a ngoto i lau sā. Ao e folau. Ao e tau. Ao e tau tua ngā ruenga le tua. Whamata nanga la apostolo. Se manua uleanga i e whao mea. Se manua uleanga i tangata o lo ulava nuu. Se manua uleanga i tangata o nuu ese. Se manua uleanga i le ai. Se manua uleanga i le vao. Se manua uleanga i le vasa. Se manua uleanga i o uso pepelo. Se mai sa abina mo Yesu ni taia. E whape nala o unanga manau tautua i le tua le ainga o le tua le taone. Le mamalu maua lunga le kālesia le tua. O ina whamatala me la apostolo. Ma manara apostolo e whamanatu ia konito. Le ala na ia uia. Na uia i peise vale. E le whai ngofie. Ai whamai se manu. Lana winga. Na toi a o le oti la apostolo. E whape nala utau tua. E whape nala o unanga i le tua. E tele nisi o tātou i whātutu me le tua le tunga mau. Sa e tau mai auna i le tua. Alisi me siri tau ole i te mna e sisire e. O le fwe tele tupu tono le kālesia le tua. Mai se manu a uleanga i le vasa. Se manu a uleanga i o uso pepelo. Totonu le kālesia. Se manu. Se mai se amenu mo Yesu ni taia. Lusu marfitu. Na oi le ngā ruenga ma mafa ma le tinga. O le matar so'o. O le fia ai ma le fia inu. O le anapog so'o. O le maalili ma le lava lava. Le kalisi au au. Se wa lewa na ui ma iwa henga. Wa lewa na anapongi. Ma te talo. Matar so'o. Fia ai fia inu. Ai sia tali le tua. Sa tau sia le tua lo wainga. Maalili. Le lava lava. Mea o mai na lisi me le apostolo. E wha matala mai ai. Na manatu ai te ngata konito. O le vale ala o onga le apostolo. A te mna e wha manatu e te o le teane. A whonga whai buru suma le vale. A ngata ua le whai upule suma le vale. Tu uia isi mea. A o le mea ma whatia ia u yaso whai so. O le popole lea ono le kālesia uma. Le ainga o le atua le neitai hao. Fa me le apostolo. Tu uia isi mea. O lono winga mea umaina lisi me le apostolo. Ma si tatia umaina mea. A o le mea tasi. E turi matai e le apostolo. Me na wha nau e ilon fina ngalo. Sa ma fatia i ma avei o se vale le vainga tangata. E popole le kālesia uma. Le ainga o le tua le taone. E wha pena le ata. O lo tau aveina le uwhi ngā ruenga mesi le tātou au ona tai au aho. I pō tai tasi. I pō ka lame i lunga le ea. U penga ta whailangi. I le whi aua le atua. Ai ala uwhi ngā ruenga. Ai sea ma whaatino e le vaenga. E le ngata o te ngata i whafo. Si tātou atu nu pele sa moa. Ai mesi le kālesia le atua. Ia aua nei mau lo tau tinga. Le popole e le apostolo fa pena foi le auna le tua.
Lo te ita ia tātou ngā ruenga. O lona sini mo lona whaabai moe. E le ngata ta ngata I whafo. O tātou a inga. Ai maise tu tonu o le kalisia. Au nei mau lo tau tinga. Whamera vangu muli o tātou whiau tai ane. O le ase mana onga o le atua. Mo lo tātou wola tau tua. Mo lona whina ngalo. Le ase mana onga o le atua. Tu se malaki mta upe tolu whai pasumuna valo whai tauina. Ona o tau toi loa lea. Ea. E ese lea mi o tonu. Ma le lea mi o leanga. E ese le ua au auna I le tua. Ma le ua le au auna I ateia. Le aingo le tua le tai au nei. E iai le taimi. E iai le aso e tu ese le tua. Whamenu talanga malaki. E le aso tu ese le tua le tangata mi o tonu ma tangata mi o leanga. E ese foi e tu ese le tua le tangata au auna I le tua. Ma le ua le au auna I le tua. Se sila tu suma Isaia le mta upe fasu male. Fasu male iwa fai upe fa. Ona ufa I atu lea. Ua auti ngā ina fua. Ua au fa au maina lo malos. Ua I uvale. Ua lea o ngā. Le aingo le tua le nei tai ao. Ngā luenga o ao. A fai o ise tasi le tai ao lala me le tai ao nei. O fea e tau tua ai ngā luenga le tua. Iso se tafa. Mai whaapeifo whaapei o whaapetalanga a Isaia. Ua auti ngā ina fua. Ua au whau maina lo malos. Ua I uvale. Ua lea o ngā. Lau tau tua I le tua. Te mna si sila vang mun muda whaipulea. Ai ui lava I lea. O loo ia Iova lo whaamsinonga. Ma loo taui. O loo I loo atua lea. Le aingo le tua le tai au nei. Le ngā luenga o ao. Le mamalu maua lunga rau whi ngā luenga. A inga te tasi. Mai e Amerika pa ia Samoa. A whai e whapeifo. Se wa mai mau lo tau tinga. O umaro marosi. Wai uvale. Wa lea o ngāri ni ngā ruenga. A te muna te whai loia te tai au ni. Wha mai wanga mui muna whai pune se tau. Ai ui lava I lea. O loo ia Iova lo whamsinonga. Ma loo taui. O loo I loo atua lea. Le ainga o le atua le nei tai au. Whamata e ngā lua e mai whapeifo. Ma e manatu I fo. O oe lava o se vale lo o nanga manau tau tua I le tua. Pea e tau tua mai nā oe lo ainga. Tu tonu le kalesia. A whai mai pum talanga na apostolo e se tau. A whai o lea. Ta lia ma iau peo se vale. Ai sea. O loo ia Iova lo whamsinonga. O loo taui. O loo I le atua. Whabria le atua ngā ruenga o ao. O no Yesu. Amen. Ia o te manatu a vea ia lo leo e whai ma fonga. Le ngā ruenga o ao o Samoa. E tu sai fo e mori e tuai le nganga whaafitai ma le nganga whaamalo. E tu sai ma re au whauina le atua le ne sapati. Mori e tuai le nganga whaafitai I lau sunga pasta susala. Whaamalo ta pena. Whaamalo sauni. E tu sai ma le upmanino le atua. Talo le atua ia vel nei au o se fatu. Ia pa ui se le ele lei. Ia tupu mahola. I tōwhira ngalo mo mātolo atu. Ina I whai ona sauni ai tātou I ngā ruenga le lei. A o tātou iai I whai ngatā ma puapua ngao le nei soifuanga. Whapanuia le atua I lau sunga. Le ngata I lau sunga whapea fo I le whantua. Ina e whapea ona I whamnianga le atua. I tu tonu le lua ngā ruenga. Whamanuia le atua whaftai.
Au whaia tātou te talo. Ia waelo mātou ta mahe o le langi. Fo i atu le vi inga i atu oelo mātou atua le nei tai au. Whaaftei tele le atua le avanoa mātango fie. Ma mātou manatu le nei tai au. A mātou tautua ma u au nei lau fina ngalo. Ma mātou whaapei la wala apostolo. Oi mātou ni vale pe a mātou fua na mātou umnanga ma mātou tautua i ate oe. Ma ino sia ma upu matala tangata. Pei tae nei tai au le atua whaaftei tele. O lo i ate oe lo mātou whaamsidonga. O lo i ate oe lo mātou taui. I le aso e te tau fia i mātou. Whaamnia ngā ruenga wao. Pei lawa lau tei tei au wao. Ma malu ma walunga lau whi ngā ruenga. Ma a inga tei tasi. Au tala musi o lawa i alo ma whanau. Ia iai lo wangu nei. Pa mangalo se whale tonu lo ona nei taia. Ia oe lo mātou atua e whaavau, whaavau. Amen.